Ministériu Saúde halo lansamentu ba utilizasaun lista ai-moruk iha Timor-Leste. Durante tinan 12 ona, Ministériu Saúde seidauk halo ajustamentu ba utilizasaun ai-moruk sira, tuir nesesidade moras iha Timor-Leste. Tanba ne'e, Ministériu Saúde hamutuk ho Organizasaun Mundiál Saúde, sesta ne'e, halo ona lansamentu ba utilizasaun ai-moruk iha Timor-Leste, ne'ebé sai matadalan ba Diresaun Nasionál Farmásia, Medikamentu no Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku, hodi utiliza ba kompra ai-moruk kategoria tolu, hanesan esensiál, vitál no nesesáriu, tuir nesesidade moras iha Timor-Leste. Essential Medicine List ne'e lista medikamentus ne'ebé tinan naruk ona, ita atualiza fali ona, ai-moruk balu ne'ebé la devia uza ona, ita hasai, ou ida ne'ebé foun ita hatama fali, para ida-ne'e sai matadalan ba Ministériu Saúde atu halo, sai hanesan matadalan atu nune'e ba aban-bainrua ba kompra husi parte INFP mós bazeia ba lista ne'e rasik, ne'e ka? Ne'ebé ohin ofisialmente lansa ona. Agora, lista ne'e rasik dezenvolve husi ita-nia ekspertu sira, timoroan sira mak halo, ita-nia matenek-na'in sira ne'ebé ita bolu naran CESPEM. Ne'e 405, agora sai ba 460. Ida-ne'e mak sai matadalan hodi tinan ba tinan ita halo kompras de'it, bazeia de'it ba lista ida-ne'e. Aleinde ne'e, Organizasaun Mundiál Saúde mós apoiu ekipamentu sirurjia no ekipamentu maternidade ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Ekipamentus médikus sira-ne'e ba Hospital Nasionál rasik espesifikamente atu apoiu sala operasaun no mós pediatria no maternidade, ne'e ka? Iha sala operasaun atu apoiu mós lampu, infus pump ho sira seluk. Sala operasaun rua foun atu kompleta fasilidade sira-ne'e, nune'e médiku sira bele halo servisu. Organizasaun Saúde Mundiál mós apoiu motorizada ba fasilidade saúde sira, liuliu postu saúde no ospitál referál sira, hodi apoiu pesoál saúde sira-nia servisu iha terrenu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.